icambere wokora kugira ubu uhimbaye Imana nukugororoka. Ubaye umugororotsi nta kabuza uhimbara Imana. Tubaye abagororotsi bizoca biherekezwa no guhimbara Imana, hanyuma biherekezwe nuko Imana yumva gusenga kwacu. No muri iyi Zaburi ya 34 ku murongo wa 15, icambere baravuga ngo inyonga z'Uhoraho ziri kubagororotsi kandi acabangira ugutwi ugusenga kwabo. Usomye ku wundi murongo haravuga ngo abagororotsi baratakambye, Uhoraho arabumva, abakiza amagorwa yabo yose. Ikigira kabiri no kwizera. Ukwizera utagufise ntibikunda guhimbara Imana. Umuntu aza ku Mana, uwuza aje kuyisaba, uwuza aje kuyisenga, ngo bikwiye ko yizera kwiriho, kandi iyo Mana nyene ariho impera abayirondera. Ukwizera kuratuma tuba abantu bahimbara Imana. Erega icyatumye na Aburahamu atanga Isaka w'ikinege nuko yarayizeye, kandi mwibuke yuko yaciye abasokuruza wacu wo kwizera. Niyo turiko turatanga ibimazi, Imana irabona abayiko barabitanga bayihimbaye. Naba bantu batangana ukwizera, akavuga ati ivyo mfise reka ndabitange, Imana yabimpaye izompa ibindi. Umuntu akizera yuko amahera yose yatanze Imana izomuha yandi. Uwa bari umuntu ahimbara Imana. Tubabegera Imana twuzuye kwizera, niho izobona ko tuyihimbaye, hanyuma ikadukorera ibirengeye ivyo twasavye. Usomye muri Yesaya 66 umurongo wa 2 agace B, haravuga ngo ariko umuntu w'impahazwa afise umutima umenetse agahindishwa gashitsi n'amajambo y'Imana, uwo niwe Uhoraho ahoza kwijisha. Abantu bahimbara Imana n'abantu bafise imitima imenetse, imitima iciye bugufi, imitima ijugumbizwa canke igahindishwa gashitsi n'ijambo ry'Imana. Abo bantu Imana irabishimira. Burya Dawidi suko yari umugororotsi cyane mu kubaho kwiwe, ariko icyatuma Imana imunezerererwa nuko yari afise umutima umenetse. Uhoraho ahimbagwa n'umuntu amwumvira. Kumvira Imana bizogutuma ubu umuntu ahimbaye Uhoraho. Imana burya ikeneye ikivuze tugikora uko yakivuze, apana gukora ivyo twebwe twishakira, gukora ivyo twebwe twifuza, canke gukora ivyo twebwe twibwiye. Imana iragomba yuko dukora ikintu uko yakitubariye. Ninde yaguhenze ko Imana yacu ihimbagwa n'ibimazi, ko Imana yacu ihimbagwa n'ibikabinuze? Imana ihimbagwa n'umutima utanze ivyo bimazi. Burya n'Imana ntiyahimbawe n'ibimazi Salomo atanze, yabanje guhimbagwa n'umutima ubitanze. Yabitanganye umutima uhimbaye Imana, bitakatanga ibimazi byinshi. Na twebwe naho twozana ivyo dutunze vyose tukabizanira Uhoraho, tubizana n'umutima uhimbaye Imana. Kumvira gusumba gutanga ibimazi. Nawe wowe utanze ikimazi c'ishimwe ugatanga amamiliyaridi n'amamiliyaridi, ata mutima ufise wo kumvira Imana, bihinduka igiseseme imbere y'Uhoraho. Pawulo arandikira abigalatiya mu gice ca mbere umurongo w'10, arababwira ati mbega ubu nishimwe ry'abantu ngomba canke n'iry'Imana, canke se ndondera kunezereza abantu? Iyo mba nyinezereza abantu simba ndumushumba wa Kristo. Ikidukwiye nuko dukora kugira ngo tunezereze Imana, kandi umuntu ayihimbaye nta na kimwe akora kitanezera Imana, aca akora ibihwanye n'ivy'Imana igomba. Nidukore kugira duhimbara abantu. Suzuma yuko mu mutima wawe uhimbaye Imana. Nakubwiye ngo niwaba uwuhimbaye Imana n'abantu bazokwemera.